from the dream makers at Disney. An exciting new theme park is coming to Southern California, located right next door to Disneyland Park, celebrating all the fun and adventure of California. Introducing Disney's California Adventure, a brand new Disney park. Opening February 2001.
Oh, mais nous, on a un spectacle. Tu fais 4 ans, toi? Parce que c'est depuis tout à l'heure que j'ai pas bien à la question. C'était une ferme petite et confortable. Elle était si petite que ceux qui l'habitaient en connaissaient chaque recoin. Le fermier Pépot et la vache Cécile décidèrent d'aller voir le reste du monde parce qu'ils étaient curieux. Le fermier Pépot fabriqua une machine volante comme celle qu'il avait vue en ville. Mais il dut se tromper car elle cassa. Après kilomètres et des kilomètres, Cécile et Pépot entrèrent dans une jungle pleine de singes, de tigres et de crocodiles. La jungle était dangereuse pour les voyageurs. Aussi décidèrent-ils de partir en mer. Mais là non plus, ils n'étaient pas en sécurité, croyez-moi. Cécile et Pépot étaient trempés et avaient bien besoin de soleil. Voilà, se dirent-ils, c'est le paradis, amusons-nous.
chez eux. Nos voyageurs étaient fatigués par leur course. Beppo se souvenait qu'autrefois, il y avait quelque chose qu'il aimait. Il avait l'habitude d'aller dans une forêt où tout était calme et immobile. Il faisait toujours un bon somme sur la bouse d'une colline. Une fois, il avait allumé un feu et les animaux de la forêt avaient été furieux. Puis ils réparèrent la machine. Comme si ils pouvaient voler de nouveau et repartir en voyage. Mais attention, nos amis sont de nouveau en route. Quelles nouvelles aventures les attendent?
Oui, c'est facile. Où tu vas? Allez, avec le foulard rouge. Écoute-moi, je vais te faire régaler. Je vais te faire régaler, je passe à ta place. Ouais, t'es parti trop vite. Allez, prends la main. Et Francine. Allez avec le foulard rouge, écoute-moi. Vas-y. Allez le foulard rouge, vas-y, avance, avance, écoute-moi. Là, allez la moteur solide, montre-lui tes muscles. Fais-moi rêver, un vrai face à face. La bête face à l'animal. Allez. Allez, ne pars pas, attends-la. Voilà. Voilà, appelle-la par cette petite nom, c'est Francine. Oui, c'était presque ça. Oui. Non, mais même pas, il y a l'eau. Comment tu t'appelles, hein? Écoute-moi. C'est le mec qui te met dans l'eau. Amis, monte sur le bord de la piscine. T'as vu le copain tout à l'heure, hein? Je vais expliquer comment il faut le faire, il m'a écouté les gars. C'est pas plus compliqué que ça. Allez, prends un amour. Allez, prends un amour. Allez, allez prendre comme tout, Francine. Vite, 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 c'est ça. Oui. Allez. Ah, lui, il cherche les pieds, c'est le pied sur le troisième jeu. Allez, une petite minute et Francine rentre à la maison. Allez. Allez. Allez, Francine, on rentre à la maison. Messieurs les portes, s'il vous plaît. Voilà, on peut les applaudir bien fort. J'accueille mes amis de Gaëtte. La délégation italienne qui est venue passer quelques jours à Frontignan. Assis-toi. Et je recommence. Allez, Sophie. Arrête.
Allez Sophie, va voir Diego à la piscine. Va voir Diego. Diego, la semaine dernière, il a gagné son repas à la table à Milan. Aujourd'hui, il a gagné son repas au restaurant Pasta Burger House, 60 popularité de Frontière. Tu t'es couché trop tôt. Ça va, dame? Est-ce que l'eau est bien? Allez, ça y va le coup, hein. Diego, il pose le tricot et il va y aller. Allez, rentre dans la piscine. Vite, vite. Allez. Allez. Et le Martien. En Espagne. Allez, Diego. Vite, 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 vite. Vite, vite. Elle applaudit bien fort quand même. Il a senti un petit souffle sur le derrière qui l'a aidé à passer la barrière. Allez, vite. Et t'as les cadres, hein. Allez, retourne-y. Vous êtes pris dans le public. À chaque fois, je attends avec. Allez, on essaye. 1, 2, 3. Voilà, allez, vas-y. Chima, il a pas fait entrer, il est tout non, pardon. Vite, vite. Oui. Il va des fautes Allez, Sophie, elle est fatiguée. On rentre à la maison, messieurs, et les s'il vous plaît. C'est très large. Voilà, on les applaudit bien fort. Allez, on va continuer notre soirée. Je vais vous demander. What you're going to see here now is the opening of the film, an alternative opening, and what we called 3D Workbook. And 3D Workbook was basically the blueprint for our live action team, but it also gave us a great idea of how the camera was going to move, where the characters were going to be throughout the scene, what the timing was, and the overall composition of the scene. So we'll take it from the meteor opening, which wasn't used in the film because Armageddon used one, and we decided we can't use theirs, so we had to come up with something else. And then it'll take you through the Carnotaur takedown.
Shiny! Sam. Je vais courir là derrière, et quand j'arrive là au milieu, je veux un maximum de vie, je veux les foutre sur scène, je veux la donne. Regardez, chauffe-toi.
Things start out small, very small. But sometimes the smallest thing can make the biggest changes of all.